tydzień i potem już magiczna cisza wyborcza i ostatnie 48 godzin na zastanowienie się mieszkańców powiatu kartuskiego, na kogo oddadzą głos w najbliższych wyborach samorządowych i oddadzą to przewodnictwo w Radzie Powiatu Kartuskiego na kolejne 5 lat, na lata 2018-2023. Istotnym elementem, tezą naszego programu wyborczego jest sport dzieci i młodzieży powszechnie uprawiany, dlatego spotykamy się dzisiaj w sportowej atmosferze, piątkowe popołudnie, przed weekendem, wszyscy na sportowo, gdzie będziemy brali udział w naszym komitetowym turnieju tenisa stołowego o puchar, który ufundował nam pan kandydat do Rady Powiatu Kartuskiego z okręgu Przodkowo i Żukowo, pana Leona Czerwińskiego. Dzisiejszy turniej będzie trwał pewnie do późnych godzin wieczornych, bo wszyscy mają sporo czasu zarezerwowane, jako że to dzisiaj piątek. A parę zdań poproszę fachowca w branży sportu dzieci i młodzieży, naszą kandydatkę z okręgu Sierakowice, Sulczyno, Chmierno, panią Joannę Minkowską. Bardzo proszę. Ja chciałabym powiedzieć w skrócie, że to, co chcielibyśmy zrobić, co chcielibyśmy rozwinąć, przede wszystkim dać możliwość dzieciom, w szczególności ze szkół wiejskich, na możliwość rozwoju, na możliwość rozwoju swoich zainteresowań sportowych, bo jak wiemy, tu jest ten taki minusik, ten mały punkt, gdzie dzieciaki nie mają tej możliwości, bo nie ma sal, nie ma często środków, nie ma tej bazy sportowej. Więc myślę sobie, że to jest właśnie ten nasz główny punkt, w szczególności w moim programie, aby zająć się tą młodzieżą talentowaną, żeby dać jej możliwość wypłynięcia na szersze podium. Dziękujemy bardzo pani Joanno, a więc teraz powoli będziemy się już, szanowni państwo, żeby nie przedłużać, zabieramy się do grania w tenisa stołowego. Jedna z naszych to jest Sport Plus Premium dla wszystkich dzieci i młodzieży powiatu kartuskiego. To bardzo ważny, istotny element i zachęcamy do głosowania na komitet wyborczy wyborców Razem dla powiatu gmin, który o ten sport dzieci i młodzieży będzie dbał. Dziękuję bardzo. Dobrze, teraz będzie już pojedynczo.